Bienvenido a esta sesión del método Aneura, creada para ayudarte a superar la culpa que te atormenta y te paraliza, y abrir en ti un espacio real de compasión, seguridad y movimiento interno. Hoy vamos a activar, de manera consciente, la visualización intencionada, la respiración profunda, la autosugestión guiada y la vibración de ondas. 4 fuerzas que se entrelazan para sintonizar la frecuencia creadora que moldea tu realidad interior desde adentro hacia afuera. Elige ahora la posición más cómoda para ti y comienza a respirar lenta y profundamente, como si cada inhalación fuera permiso y cada exhalación, liberación. A partir de este instante, cada palabra que escuches debes vivirla en primera persona. Mírate, siéntete y experiméntate ya libre de culpas, como si aquello que vas a escuchar fuese un hecho presente en tu vida. Permite que esa visualización genere una imagen viva y nítida que tu cuerpo habite. Siente cómo vibra en tu pecho, se expande por tu abdomen, por tus brazos y tus piernas, hasta abarcarte por completo. Deja que la respiración, la autosugestión y la vibración de ondas trabajen juntas para anclar esta nueva información a nivel microcelular, suavizando memorias, aflojando tensiones y reorganizando tu campo interno con una verdad más amorosa. Es esencial que sigas estas indicaciones con atención plena. Si no visualizas, si no respiras con profundidad, si no te permites vibrar con cada frase, esta sesión no podrá desplegar el efecto transformador que buscas. Si lo necesitas, detén aquí el audio y repite esta introducción antes de continuar, hasta sentirte completamente presente. Cuando tu mente y tu corazón estén listos para recibir y crear, comenzamos. Hoy abro un espacio de claridad y ternura en mi corazón para mirar de frente aquello que pesa, y declaro que estoy dispuesto a transformar mi relación con la culpa desde una conciencia adulta, compasiva y profundamente responsable. Este es el día en que elijo liberarme por completo de la culpa que me ha detenido, aceptarme con una compasión tan profunda y práctica que cambia la historia de mi vida para siempre, y avanzo con la certeza de que merezco paz, reparación y un comienzo nuevo. Agradezco profundamente la valentía que tengo para reconocer que la culpa que me atormenta no es una condena sino una señal, y elijo escucharla con sabiduría para convertirla en guía de reparación y crecimiento. Cada día me doy cuenta de que ya no necesito castigarme para demostrar que aprendí, porque mi aprendizaje se refleja en mis actos presentes, en mis límites claros y en la forma en que trato a las personas y a mí mismo. La vida me muestra que soy más que mis errores, que mi identidad es más amplia que mis decisiones pasadas, y que mi valor no disminuye cuando tropiezo sino que se fortalece cuando me hago cargo con dignidad. Siento en cada parte de mí que puedo honrar el dolor que causé sin destruirme, que puedo decir lo siento y también puedo seguir viviendo con alegría, responsabilidad y humildad. Reconozco con honestidad que la culpa excesiva me paraliza y me roba la energía para reparar. Por eso hoy elijo la acción concreta en lugar del remordimiento infinito, y doy el primer paso posible con amor y firmeza. A partir de ahora tomo la decisión de separar la culpa tóxica del sano remordimiento, permitiendo que solo el remordimiento atento me impulse a corregir, enmendar y aprender sin cancelar mi humanidad. Me comprometo a hablarme con una voz interna amable, a dejar de repetir historias crueles sobre mí y a sembrar pensamientos que me recuerdan que puedo cambiar, que puedo reparar y que merezco descanso. Hoy entiendo que puedo ser responsable sin ser despiadado, que puedo sostener mi propia mirada con respeto, y que mis manos están hechas para construir puentes, no para levantar muros dentro de mi pecho. Declaro con serenidad que no tengo la obligación de quedarme atrapado en el pasado, que mi derecho es aprender de lo que viví, cuidar lo que hoy existe y abrir caminos nuevos con claridad y compromiso. Me permito sentir la tristeza que aparece cuando admito mis fallos, y honro esa emoción como parte de mi humanidad, sin permitir que se transforme en una cadena que me impida caminar hacia la reparación.
Elijo conscientemente transformar cada pensamiento de autoataque en una afirmación de responsabilidad amorosa, y cuando mi mente intente castigarme, yo responderé con acciones concretas que cuiden a los demás y a mí. A partir de hoy dejo de revivir una y otra vez lo que ya comprendí, y enfoco mi energía en lo que sí puedo hacer: pedir perdón con claridad, reparar lo posible, aprender con humildad y seguir con paso firme. Aprecio que mi cuerpo guarde memorias y tensiones asociadas a la culpa, por eso respiro profundo y suelto, dejo que mi sistema se calme, y reconozco que también merezco sentir alivio mientras reparo. Sé que mi dignidad no depende de ser perfecto, mi dignidad se sostiene cuando asumo mis actos, cuando pido disculpas sinceras, cuando cambio conductas y cuando me trato con la misma compasión que ofrezco a otros. Acepto que hubo momentos en que actué con los recursos limitados que tenía, y sin excusarme, reconozco que hoy tengo más conciencia, por eso hoy elijo decidir distinto, actuar mejor y cuidar con inteligencia. Me doy permiso para experimentar la alegría de avanzar aunque el pasado exista, porque avanzar no borra lo sucedido, pero me vuelve una presencia confiable que puede ofrecer cuidado y coherencia. Recuerdo que el perdón propio no es una evasión sino un acto de responsabilidad que me permite sostener cambios reales, y abrazo esta verdad con convicción, porque sé que soy capaz de ser coherente con mis valores. Elijo hablar con claridad cuando debo reparar con alguien, escucho sin justificarme, valido el impacto de mis actos y pregunto qué haría una diferencia hoy, luego cumplo con honestidad mis compromisos. Agradezco la sensibilidad que me hizo sentir culpa, y al mismo tiempo pongo límites a su exceso, ya que el equilibrio me permite cuidar a quien herí y cuidar también mi salud emocional. Reconozco que hay culpas heredadas que no me pertenecen, expectativas ajenas que cargué durante años, y hoy suelto esos pesos aprendidos con suavidad y firmeza, porque decido vivir según mis valores presentes. Me comprometo a distinguir entre la voz de mi conciencia y la voz del miedo, atendiéndome con lucidez cuando la conciencia me llama a reparar, y abrazándome con ternura cuando el miedo me exagera defectos. Confío en mi capacidad de aprender de una sola vez, y cuando surge el impulso de rumiar, elegiré una acción útil, una llamada sincera, una nota de disculpas, un gesto de reparación o un límite que proteja a todos. Hoy establezco que mi valor es intrínseco, no negociable y no se reduce por mis errores, y desde ese valor sano me vuelvo más responsable, más confiable y más dispuesto a sostener cambios duraderos. Decido dejar de confundir amor con autoabandono, porque el amor verdadero me corrige sin humillarme, me impulsa sin aplastarme y me enseña a cuidarme mientras cuido mis vínculos con respeto. A partir de este momento, cada recuerdo que antes me hundía se convierte en una nota clara de aprendizaje, y elijo responder con presencia, nombrando lo vivido, reparando lo posible y soltando lo imposible. Celebro que puedo mirarme con paciencia mientras cambio, porque los cambios profundos requieren constancia y afecto, y yo me ofrezco constancia, paciencia y afecto como base de una nueva forma de vivir. Me reconozco humano y digno, con luces y sombras, y me abro a la humildad de decir me equivoqué sin caer en el abismo del no valgo, porque sé que elijo valer, aprender y crecer cada día. Aprecio mi compromiso de no repetir los mismos patrones, por eso hoy diseño prácticas claras, conversaciones honestas y decisiones alineadas, y me sostengo con amabilidad cuando tenga tropiezos en el camino. Tomo la firme decisión de dejar de buscar castigo como prueba de arrepentimiento, y elijo el camino más valiente, de mostrarme arrepentimiento con cambios visibles, con coherencia sostenida y con presencia constante. Agradezco a mi mente crítica por intentar protegerme, y ahora le doy una nueva tarea, que me recuerde mis recursos, mis límites y mis opciones para reparar con claridad, sin dramatismo ni parálisis. Declaro que estoy a salvo para vivir sin el látigo de la culpa, y que mi vida florece cuando me permito disfrutar mientras sigo aprendiendo,
porque el placer y el aprendizaje pueden coexistir en equilibrio. Elijo dejar de perder oportunidades por miedo a equivocarme de nuevo, y en cambio me comprometo a actuar con atención, a dar pasos prudentes, y a perdonarme si necesito ajustar el rumbo en el trayecto. Me doy permiso para recibir amor y confianza de quienes elijo cuidar, sin sabotearme por creer que no lo merezco, y si elijo marchar más despacio lo haré con respeto, sosteniendo mi progreso sin prisas inútiles. A partir de este instante confío en mi voz clara para decir hasta aquí a quienes intenten manipularme con culpa, y pongo límites firmes y respetuosos que protegen mi paz sin atacar a nadie. Sé que pedir perdón no me hace débil, me hace honesto, y sé que perdonarme no me hace irresponsable, me hace capaz de sostener mi vida con madurez, y me trato desde esa verdad esperanzadora. Comprendo que sostener la culpa interminable no repara a nadie, por eso quiero ser útil, quiero aprender con humildad y quiero ser una presencia que inspire seguridad, reparación, cuidado y coherencia. Me ofrezco a mí mismo un diálogo interno que reconoce mis avances, y cada noche celebro las pequeñas coherencias logradas, porque el progreso se construye con muchos pasos sinceros y sostenidos. Elijo abrir la ventana del presente, permitir que entre aire fresco, y dejar que el pasado se ubique en su lugar, un capítulo valioso por lo aprendido, no una celda en la que viva encerrado. Agradezco la sabiduría de mi cuerpo que me avisa con tensión cuando me castigo de más, y respondo con respiración, con descanso y con gestos amables, porque así me entreno a vivir sin violencia interna. Siento una confianza tranquila en mi capacidad de reparar lo que aún es posible, y cuando no lo sea, me brindo un ritual de despedida y aprendizaje, para soltar con respeto y seguir con dignidad. Acepto que merezco un futuro libre de autoataques, y me preparo para habitarlo con claridad, tomando decisiones congruentes y perdonándome rápido cuando me equivoque, para recuperar el rumbo sin hundirme. Me recuerdo que no estoy obligado a sostener identidades viejas basadas en la culpa, y me doy el permiso de ser una versión más amorosa, más firme, más clara y más presente en cada relación. Declaro que mi palabra vale y que mis actos la sostienen, y me comprometo a que mi coherencia sea mi carta de presentación, una coherencia que nace del amor propio, no del miedo a fallar. Comprendo que la culpa crónica secuestra mi energía creativa, por eso hoy recupero mi creatividad para ponerla al servicio del bien, diseñando soluciones, ofreciendo cuidado y construyendo confianza. Me trato con el mismo respeto con que trataría a un ser amado que se equivocó, y me hablo con una mezcla de firmeza y ternura que me invita a seguir adelante con paso seguro. Elijo no permitir que viejas voces internas me definan, y cuando reaparezcan les agradezco su intento de ayudar, luego tomo el mando con una voz adulta, amorosa y clara que guía mis decisiones. A partir de ahora mi memoria deja de ser un campo de juicio y se convierte en un archivo de sabiduría, consultado con respeto para aprender y jamás usado como arma para lastimarme. Agradezco las oportunidades de reparar que se presentan, y cuando no haya una puerta abierta hacia el otro, elijo reparar con actos simbólicos, servicio a otros y compromisos éticos en mi vida presente. Reconozco que merezco alivio, y al inhalar tomo la paz disponible, al exhalar suelto las culpas que no me sirven, y permito que mi respiración me recuerde que el presente es un lugar seguro para mí. Declaro que soy capaz de confiar de nuevo en mí, de creer en mi criterio y en mi corazón, y de sostener una ética compasiva que me cuida y cuida a quienes me rodean. Me abro a la posibilidad de sentir orgullo sano por mis avances, por mis disculpas sinceras, por mis límites claros, y dejo de esconder mis logros por miedo a que la alegría sea sospechosa. Elijo cerrar alianzas con personas que me apoyan a crecer sin humillarme, y me alejo con respeto de los vínculos que se alimentan de la culpa, porque mi paz es sagrada y merezco entornos nutritivos. Aprendo a decir no con calma para evitar futuros arrepentimientos,
y cuando digo si lo hago desde la libertad, no desde el miedo a quedar mal, porque mi consentimiento es un acto de amor propio. Me doy cuenta de que mis estándares pueden ser altos y humanos a la vez, y que la excelencia verdadera incluye descansos, márgenes de error y compasión, para que mis metas no se vuelvan jaulas. Dejo de fantasear con castigos ejemplares que supuestamente me harán mejor, y abrazo el camino simple y valiente, practicar todos los días hábitos éticos, conversaciones honestas y cuidado genuino. Reconozco que la culpa histórica de mi familia o cultura no tiene que ser mi destino, y con respeto honro sus historias mientras elijo vivir con criterios que promueven vida, dignidad y respeto mutuo. Celebro que puedo construir seguridad interna poco a poco, y que esa seguridad me permite admitir errores sin derrumbarme, pedir perdón sin vergüenza y tomar decisiones maduras aunque sienta nervios. Agradezco a mi yo del pasado por sobrevivir como pudo, y me convierto en el adulto que esa versión necesitaba, un adulto que trae orden, afecto, límites y un proyecto de vida amoroso. Elijo cuidar a mi niño interior cuando la culpa le asuste, le digo que no lo abandonaré, que estoy aprendiendo a reparar y a protegernos, y que juntos merecemos tranquilidad y gozo. Me permito brillar sin cargar con la culpa de haber avanzado, y uso mi brillo para compartir recursos, para sostener a otros si eligen recibir, y para inspirar sin imponer. Reconozco que no soy responsable de las emociones de todos, que puedo ser empático sin absorberlo todo, y que poner límites a la culpa ajena no me vuelve menos sensible, me vuelve más íntegro. Declaro que mi tiempo es valioso, y lo uso para amar, aprender, servir y disfrutar, no para flagelarme, porque mi vida es demasiado preciosa para gastarla en autojuicios interminables. Agradezco que hoy tengo herramientas concretas para elegir diferente, escribir, hablar, reparar, ordenar, pedir ayuda, descansar, y celebro que cada elección alineada refuerza el puente hacia mi libertad. Me comprometo a recordar que la reparación es un proceso, no un espectáculo, y que no necesito dramatizar para demostrar sinceridad, basta con la constancia amable de mis actos diarios. Me libero de la idea de que debo pagar eternamente, y elijo la ética del aprendizaje. Si ya aprendí, convierto ese aprendizaje en cuidado real, y si falta por reparar, lo hago con humildad. Honro a quienes he lastimado con la verdad, admito mi parte sin justificarme, y luego ofrezco acciones específicas que alivian el impacto, porque el amor actúa y no se conforma con palabras vacías. Me doy permiso para celebrar mis avances incluso si alguien no puede perdonarme aún, y respeto sus tiempos sin caer en la autoaniquilación, porque mantener mi salud me ayuda a sostener mi compromiso. A partir de hoy, cada vez que la culpa quiera paralizarme, recordaré que mi propósito es útil, soy una persona en proceso, y puedo convertir el arrepentimiento en coraje para hacer lo correcto. Agradezco a mi corazón por seguir latiendo a pesar del peso, y elijo aligerarlo con decisiones pequeñas y constantes, porque la constancia amable produce resultados profundos y duraderos. Dejo de confundir exigencia con amor, y transformo mis exigencias destructivas en expectativas amorosas, firmes y realistas, que me invitan a dar lo mejor sin perderme a mí mismo. Reconozco que el perfeccionismo es un refugio que ya no necesito, y me permito ser imperfecto con responsabilidad, celebrando cada ajuste del rumbo como evidencia de madurez y autocuidado. Elijo un lenguaje claro para pedirme cuentas, pregunto qué aprendí, qué haré diferente y cómo lo sostendré, y luego me abrazo con la certeza de que merezco acompañarme mientras aprendo. Me doy cuenta de que sostener mi autoestima no me hace arrogante, me hace confiable, y desde esa autoestima puedo ofrecer disculpas sinceras sin colapsar ni defenderme con orgullo vacío. Declaro que soy capaz de sostener dos verdades a la vez, hice daño y sigo siendo valioso, necesito reparar y merezco paz, y esta madurez sostiene mi paso sereno hacia adelante.
Agradezco el apoyo de quienes creen en mi capacidad de cambiar, y si no hay apoyo externo, me convierto en mi propio sostén, mi propia voz compasiva y mi propio testigo de progreso. Me comprometo a dormir con la tranquilidad que nace de haber intentado lo correcto, aunque el resultado no sea perfecto, y a despertar con la determinación de seguir afinando mi coherencia. Me declaro libre de la culpa que otros intenten depositar en mí por vivir mis propios valores, y me sostengo con respeto, escucho, evalúo y decido, confiando en mi criterio y en mi voz interior. Acepto que a veces pedir perdón abrirá viejas heridas, y por eso lo haré con cuidado y preparación, sin exigir absoluciones, enfocándome en escuchar y en ofrecer cambios reales en el tiempo. Me doy permiso para construir alegría sin que la culpa me la arrebate, porque la alegría me fortalece para seguir siendo responsable, y me recuerda que la vida también es para disfrutarla. Elijo tratar mi historia con justicia, incluyendo mis errores y también mis actos de amor, mis aprendizajes, mis esfuerzos y mi crecimiento, porque la justicia interna trae equilibrio y paz. Agradezco la claridad de saber que puedo estar en paz aún mientras reparo, y que la paz no cancela mi responsabilidad, la sostiene para que sea creativa y perdurable. Me preparo para que la culpa venga a visitarme de vez en cuando, y cuando llegue la recibiré con educación, le preguntaré qué necesita ser cuidado, y la despediré cuando ya no sea útil. Declaro con fuerza que vivo desde la elección y no desde la expiación, y que mis actos presentes son la mejor carta para honrar lo aprendido y construir confianza con quienes comparto la vida. Me abrazo con gratitud por cada conversación difícil que sostuve, por cada límite que aprendí a poner, por cada reparación que emprendí, y me permito sentir orgullo por mi constancia. Elijo soltar los escenarios catastróficos que mi mente inventa para castigarme, y los reemplazo por planes simples y realistas que me ayudan a cuidar mejor mis vínculos y mis decisiones. Me doy cuenta de que no necesito permiso para perdonarme, y me ofrezco ese permiso hoy, con conciencia de mis límites y de mis valores, y con la intención de actuar en consecuencia. A partir de ahora celebro la posibilidad de volver a empezar las veces que sea necesario, porque empezar de nuevo con aprendizaje acumulado es una muestra de fortaleza y no de debilidad. Agradezco el silencio que me permite escuchar mi conciencia sin ruido, y en ese silencio encuentro la guía para dar pasos que honran la vida, el respeto y la coherencia. Reconozco que el amor propio saludable me vuelve más sensible al impacto de mis actos, no menos, y me inspira a vivir con una ética amable que nunca usa la culpa como herramienta de control. Declaro que cada disculpa sincera que doy abre una puerta de humanidad, y si la otra persona no puede cruzarla ahora, yo sostengo la puerta abierta con respeto y sin presión. Me permito aprender de quienes saben reparar, imito su humildad, su claridad y su constancia, y adopto lo que me sirva para construir relaciones más honestas y cuidadosas. Elijo honrar mis límites para no volver a actuar desde el agotamiento que me llevó a fallar, y protejo mi energía con descanso, nutrición, movimiento y pausas conscientes. Agradezco que mi vida no está definida por un momento, y que mi narrativa puede actualizarse con cada acto presente, y yo soy el autor responsable que escribe con amor y precisión. Reconozco que puedo sostener el dolor de haber herido sin hundirme, y que esa capacidad es un signo de madurez emocional que me permite ofrecer reparación real y no teatral. Me doy permiso para pedir ayuda profesional o espiritual si la necesito, y celebro mi disposición a aprender acompañándome de recursos que fortalecen mi ética y mi bienestar. Declaro que dejar de torturarme no es olvidar, es recordar de forma útil, es mirar lo vivido con ojos completos y decidir acciones que honren la vida que hoy estoy construyendo. Agradezco cada amanecer como una oportunidad de practicar la coherencia, y me acuesto cada noche revisando con amabilidad lo que hice, celebrando avances y ajustando con cariño lo que haga falta. Reconozco que no soy responsable de salvar el mundo desde mi culpa,
pero sí soy responsable de mi metro cuadrado, y en ese espacio siembro respeto, escucha, reparación y amabilidad. Me abro a la posibilidad de sentir ligereza sin sentirme desalmado, porque la ligereza no borra mi conciencia, la sostiene para que yo pueda seguir cuidando sin destruirme. Elijo creer en mi capacidad de ser confiable, y sostengo esa confianza con actos pequeños y constantes, con palabras cuidadas, con presencia real y con límites claros. Agradezco a quienes me dieron segundas oportunidades, honro esa confianza con integridad, y cuando yo mismo soy quien me ofrece otra oportunidad, la tomo con responsabilidad y alegría. Declaro que ya no seré rehén de la culpa que otros depositan para manipular, y respondo con respeto: no, eso no me corresponde, sí, esto es mío y lo asumo, y así protejo mi paz. Me doy cuenta de que puedo amar a quienes hice daño sin odiarme, y que el amor verdadero incluye pedir perdón, escuchar con humildad y dejar que el tiempo y los actos hagan su trabajo. Acepto que a veces no habrá reconciliación, y aún así puedo honrar mi aprendizaje viviendo de forma que no repita lo mismo, ofreciendo al mundo una versión más cuidada de mí. Elijo no confundir arrepentimiento con identidad, y me repito con cariño que soy mucho más que mi peor momento, que soy la suma de mis elecciones presentes y del amor que elijo encarnar. Agradezco el coraje de mirar mis sombras, y con ese coraje también me permito contemplar mi luz, porque reconocer mi luz me da fuerza para seguir creciendo sin la carga del castigo eterno. Declaro que mi corazón está capacitado para contener la complejidad de la vida, y que desde esa capacidad elijo actuar con verdad, con compasión y con respeto hacia todos los involucrados. Me comprometo a recordar que el camino de la reparación es más sólido que el de la autoacusación, y sostengo mi andar con paciencia, humildad y firmeza, porque estas son mis nuevas bases. Agradezco que la conciencia no necesita gritar para guiarme, y aprendo a escuchar sus susurros: detente, repara, habla, cuida, y luego descanso en la serenidad de haber hecho lo que me corresponde. Reconozco que la culpa puede intentar disfrazarse de moralidad, y por eso miro mis motivos con honestidad, verifico si hay amor, si hay cuidado, si hay verdad, y actúo desde ahí. Me doy permiso para cambiar de idea cuando tengo nueva información, y agradezco mi flexibilidad emocional, porque cambiar de idea también puede ser una forma de reparación. Declaro que ya no me encerraré en relatos extremos, todo o nada, santo o monstruo, y aprendo a vivir en el espacio humano donde se crece, se repara y se sigue adelante. Agradezco la posibilidad de sentir compasión por mí sin perder el respeto por los demás, y cultivo una ética del cuidado que incluye a todos, empezando por el trato que me doy. Reconozco que soy digno de la paz que estoy construyendo, y que esa paz alimenta mi capacidad de amar mejor, de asumir responsabilidad y de vivir con alegría sostenible. Me doy permiso para imaginar un futuro en el que mi nombre ya no se asocia con mis errores sino con mi coherencia, y me convierto en la persona que sostiene esa visión día a día. Declaro que a partir de hoy mis actos se alinean con mi palabra, y mi palabra se alinea con mis valores, y mis valores se alinean con el amor que merezco encarnar. Agradezco el presente como un regalo que puedo honrar, y al honrarlo disuelvo la parálisis, porque la acción amorosa, por pequeña que sea, es más poderosa que la culpa que me detenía. Reconozco que el proceso importa tanto como el resultado, y elijo procesos que no me destruyen, procesos que me invitan a ser más humano, más claro y más tierno conmigo y con los demás. Me doy permiso para pedir alegría sin sentir que debo pagar por ella, y cuando la reciba la compartiré, porque la alegría compartida crea más espacios de cuidado y de bondad. Declaro que puedo sostener mi mirada ante el espejo sin bajar los ojos, y me saludo con respeto: gracias por seguir, gracias por aprender, gracias por elegir la vida con dignidad. Agradezco la compañía de mi respiración que me recuerda que estoy vivo y que puedo elegir,
y con cada inhalación traigo compasión, con cada exhalación suelto culpas viejas. Reconozco que en mí existe una sabiduría tranquila que no se deja intimidar por mis historias viejas, y desde esa sabiduría me muevo con pasos concretos y llenos de amor responsable. Me doy permiso para ser feliz sin que la culpa me lo impida, y sostengo mi felicidad con actos que también bendicen a otros, porque mi bienestar y mi ética pueden caminar juntos. Declaro que mi vida ya no será gobernada por el miedo a fallar, sino por el compromiso de amar con verdad, reparar con humildad y vivir con una presencia confiable. Agradezco a la culpa por lo que me enseñó, y la despido cuando intenta quedarse más de lo que corresponde, porque ahora sé escucharla y sé dejarla ir cuando ya cumplió su función. Reconozco que tengo derecho a sentir alivio cuando reparo, y honro ese alivio como un signo de que el amor está haciendo su trabajo en mí, fortaleciéndome para seguir cuidando. Me doy permiso para construir nuevas tradiciones personales, rituales de cierre, palabras de agradecimiento, gestos de reparación y celebraciones de avance, porque mi vida merece esa estructura amorosa. Declaro que la coherencia es mi norte y la compasión mi camino, y que con esa guía puedo atravesar cualquier recuerdo difícil sin caer en la parálisis del castigo. Agradezco el poder de la verdad dicha con ternura, y me comprometo a usar mi voz para nombrar lo que importa, pedir perdón cuando sea necesario y construir desde la honestidad. Reconozco que ya no necesito atraer situaciones que confirmen mi culpa, y cambio ese patrón por elecciones que confirmen mi dignidad, mi crecimiento y mi capacidad de amar. Me doy permiso para sentir orgullo por el simple hecho de permanecer en el proceso, y honro mi presencia como un acto de amor hacia mí y hacia todos los que comparten mi vida. Declaro que estoy listo para vivir sin cadenas internas, y que mi libertad se expresa en mis gestos, en mis decisiones, en mi descanso y en mi manera de cuidar a otros sin descuidarme. Agradezco que el mundo me siga ofreciendo instantes hermosos, y elijo recibirlos sin filtro de culpa, porque al recibirlos me hago más fuerte para servir, cuidar y reparar cuando haga falta. Reconozco que la dulzura no es debilidad, es una fuerza que me permite sostener conversaciones difíciles con humanidad, y por eso cultivo la dulzura hacia mí y hacia los demás. Me doy permiso para no retroceder cuando aparezcan pruebas de mi cambio, y me sostengo con humildad para seguir en la misma dirección, aun cuando el camino pida paciencia y constancia. Declaro que mi historia se reescribe con hechos, con disculpas, con límites, con descansos, con risas y con nuevos comienzos, y que todo eso cabe en una vida digna. Agradezco a mi corazón por confiar en mí una vez más, y prometo honrar esa confianza cuidando lo que digo, lo que hago y lo que decido permitir en mi vida. Reconozco que la paz que hoy siento es el fruto de mi compromiso, y me encargo de regarla con hábitos amorosos, para que crezca y se vuelva paisaje estable en mi interior. Me doy permiso para cerrar este ciclo de parálisis, y abro con respeto el ciclo de la acción amorosa, de la coherencia serena y de la alegría responsable que merezco vivir. Declaro con firmeza que soy libre, responsable y digno, que aprendí lo necesario, que reparo lo posible y que elijo habitar la vida que me espera con los brazos abiertos, la mente clara y el corazón en paz. Vuelvo a mi centro con determinación y cuidado, y elijo reconocer que la culpa que me paralizó no es mi identidad, sino una señal pasajera que hoy traduzco en decisiones claras, reparadoras y llenas de respeto por mi vida y por la vida de los demás. Reconozco que puedo sostener mis recuerdos sin derrumbarme, y cuando aparezcan imágenes o frases que intenten condenarme, las miro de frente, nombro el aprendizaje. Convierto la energía en una acción concreta y suelto la necesidad de castigo infinito. Agradezco la madurez que estoy cultivando, porque la madurez me permite decir hice daño sin caer en no valgo, me permite decir lo siento sin dramatizar, y me permite continuar con humildad, constancia y responsabilidad verdadera.
Siento con claridad que merezco una vida en la que el arrepentimiento se transforme en reparación y crecimiento, y sostengo esta verdad con hábitos diarios que protegen mi coherencia, mi salud emocional y mis relaciones. Me permito pasar del juicio al cuidado, y cada vez que mi mente busca un látigo, yo propongo un plan, una conversación honesta, una carta sincera, un límite necesario. Un gesto práctico que alivie el impacto y preserve mi dignidad. Cuando me descubro rumiando escenas del pasado, decido pausar, respirar con profundidad, nombrar la emoción sin exagerarla, preguntar qué necesita atención ahora, y dar el paso más pequeño posible que me mueva fuera de la parálisis. Acojo mi humanidad con realismo, recuerdo que ninguna persona crece desde el castigo eterno, y que el crecimiento sostenible nace de la combinación de verdad, responsabilidad, guía amorosa y repetición paciente de nuevos comportamientos. Elijo distinguir entre culpa merecida y culpa instalada por expectativas ajenas, y cuando reconozco culpas que no me pertenecen, las dejo ir con respeto, agradeciendo la lección y afirmando mis valores actuales. Afirmo con convicción que puedo ser amable conmigo sin soltar mi ética, y que esta mezcla de ternura y firmeza me convierte en una presencia segura, confiable y capaz de generar alivio real a mi alrededor. Cada día me ofrezco un minuto para revisar mi conciencia sin humillarme, y en ese minuto celebro lo que hice bien, admito lo que requiere ajuste, y trazo una microacción que fortalece mi compromiso. Comprendo que la culpa crónica me hizo perder oportunidades y afectó mi autoestima. Por eso hoy me propongo recuperar mi vida minuto a minuto, con elecciones sencillas que suman, con descansos que me ordenan y con conversaciones que me limpian el corazón. Agradezco la capacidad de reparar aunque sea tarde, porque lo tardío con sinceridad también tiene valor, y a veces llega en el momento exacto para evitar que un patrón dañino se repita. Honro las disculpas que he dado y las que daré, porque en cada disculpa sincera construyo un puente, y aunque el otro no lo cruce, yo sigo sosteniendo ese puente con hechos, paciencia y ausencia de presión. Me comprometo a no exigir perdones inmediatos, a no usar mi deseo de cerrar temas como una manera de evitar el aprendizaje, y a ofrecer tiempos amplios a todos los involucrados, también a mí. Declaro que estoy dispuesto a aprender de mis sombras sin caer en la vergüenza corrosiva, porque la vergüenza me hace pequeño y silencioso, mientras la responsabilidad amorosa me vuelve creativo, presente y creíble. Celebro cada vez que elijo la verdad incómoda por encima de la imagen perfecta, porque esa elección me libera de mantener máscaras. Me devuelve energía y me enseña a sostener relaciones basadas en la confianza y no en el miedo. Cuando mi mente exige castigos, respondo con límites funcionales, con reparación concreta y con autocuidado, porque una persona agotada y maltratada por sí misma no puede ofrecer lo mejor a nadie. Reconozco que no necesito dramatizar ni performar dolor para demostrar que aprendí, y a partir de hoy confío en que mi coherencia sostenida es el testimonio más sólido de mi crecimiento. La culpa que me paralizaba se achica cuando escucho mi cuerpo con respeto, relajo los hombros, ablando la mandíbula. Llevo la respiración al abdomen y le recuerdo a mi sistema nervioso que en este presente estoy a salvo y puedo elegir. A partir de este instante me propongo evitar los escenarios mentales de todo o nada, y entreno mi pensamiento a ver matices, contextos y posibilidades de mejora. Porque el pensamiento flexible me saca de la prisión del juicio. Permito que la esperanza sea una fuerza legítima en mi proceso, y combino esperanza con acciones, porque la esperanza sin actos es fantasía, y mis actos con esperanza se vuelven poderosos y sostenibles. Me declaro digno de la alegría que nace de reparar, y dejo que esa alegría conviva con la humildad, porque celebrar mis avances me da combustible para seguir siendo responsable sin hundirme en la dureza.
Si descubro nuevas capas de impacto por mis actos, las atiendo con respeto, busco comprender sin justificarme, y pregunto con honestidad qué puede aliviar hoy, aceptando el no sé del otro como parte de su proceso. Practico una ética de presencia, escucho de verdad sin defensas, resumo lo que entiendo, asumo mi parte y pregunto por acuerdos medibles que pueda cumplir, porque la reparación concreta pide claridad, tiempos y seguimiento. Cuando la noche trae pensamientos invasivos, me brindo un ritual simple, escribo lo que aprendí, agradezco mis avances. Marco una pequeña acción para el día siguiente y me permito dormir con la conciencia tranquila por haberlo intentado. Agradezco el coraje de quedarme en mí cuando la culpa quiere empujarme a huir, y cultivo la templanza que me permite mirar de frente el dolor que causé sin dejar de ver el bien que todavía puedo ofrecer. Me hago responsable de mis límites para prevenir futuras caídas, cuido mi descanso, ordeno mi agenda, pido ayuda cuando se requiere, porque la prevención amorosa es un acto de respeto hacia mí y hacia mis vínculos. Elijo rodearme de personas y contenidos que promueven una ética compasiva, y me aparto con respeto de espacios donde la culpa es una herramienta de control, ya que protejo mi mente de narrativas que refuerzan mi parálisis. Acojo con humildad la idea de que puedo fallar de nuevo, y en lugar de aterrarme con ese pensamiento, me preparo con planes de apoyo, con recordatorios, con prácticas, para que un tropiezo no se convierta en espiral. Confío en mi capacidad para sostener el compromiso cuando nadie me ve, y celebro esos actos invisibles, porque son los ladrillos silenciosos que sostienen la casa de mi nueva identidad. Reconozco que mis logros presentes no borran automáticamente el dolor causado, y por eso sumo paciencia a mis actos, permitiendo que el tiempo y la consistencia consoliden la confianza que deseo reconstruir. Elijo hablar de mis cambios con sencillez y sin necesidad de aplausos, y concentro mi energía en el cumplimiento sereno de lo acordado, porque la serenidad constante vale más que 1000 promesas emotivas. Me dignifico cada vez que digo no a tareas que me sobrecargan por culpa, y digo sí a lo que es congruente con mis valores, porque vivir desde el sí y el no conscientes me protege del ciclo de exceso y derrumbe. Agradezco las pequeñas señales de paz que aparecen cuando hago lo correcto, un suspiro más profundo, una postura más erguida, un pensamiento menos circular, y tomo esas señales como brújulas que validan mi camino. Me hago dueño de mis palabras y de mis silencios, y cuando el silencio surge del miedo lo transformo en expresión respetuosa, y cuando la palabra nace de la compulsión la convierto en pausa que me devuelve al centro. Siento orgullo por aprender a pedir perdón sin exigirme perdón hacia mí mismo a través de sufrimiento, y por comprender que el perdón propio es una herramienta para sostener mi capacidad de reparar con alegría. Honro a mi niño interior cuando se asusta y cree que será abandonado por mis errores, y lo abrazo con una promesa adulta: no te abandonaré, aprenderé de esto, cuidaré de nosotros y continuaré con respeto hacia todos. Acepto que el pasado no puede cambiarse, pero elijo escribir un presente que sea una respuesta amorosa a ese pasado, una respuesta que invite a la vida, al respeto mutuo y a la coherencia con mis valores centrales. Cambio la narrativa interna de soy imperdonable por la afirmación lúcida soy responsable y capaz de aprender, porque esa frase me abre puertas y me recuerda que la responsabilidad amorosa es el verdadero camino. Reconozco las creencias que asociaban el sufrimiento con virtud, y elijo la virtud del cuidado, la virtud de la honestidad, la virtud de los límites claros, la virtud de la constancia amorosa que transforma la realidad. Me perdono sin borrar el aprendizaje, me cuido sin omitir la verdad, me amo sin justificar lo injustificable, y desde esa integración camino con paso seguro hacia una vida cada día más congruente. Agradezco el espejo de las personas que me confrontan con respeto, y decido agradecer también cuando mi impulso sea defenderme, porque su honestidad puede ser un regalo para mi crecimiento ético. Si la culpa intenta volver en forma de perfeccionismo,
recuerdo que el perfeccionismo me encierra, mientras la excelencia humana me permite errar, corregir, descansar y seguir, y elijo una excelencia compasiva. Integro el aprendizaje emocional al aprendizaje práctico, y por eso traduzco mis intenciones en comportamientos observables, confirmaciones por escrito, calendarios, alarmas, espacios de revisión, para que mi compromiso sea visible. Evito el teatro del arrepentimiento que busca aprobación momentánea, y escojo la sobriedad del compromiso sostenido que evita los extremos y se sostiene cuando hay silencio y nadie aplaude. Me declaro capaz de tolerar la incomodidad que surge al reparar, el nudo en el estómago, el temblor en las manos, la voz que se quiebra, y reconozco esas señales como prueba de que lo que hago importa. Celebro que mi corazón no se cierra ante la dificultad, y que mi inteligencia emocional crece cuando me presento una y otra vez en la conversación correcta, con respeto, sin prisa, con intención de escuchar de verdad. Agradezco el mapa interno que voy dibujando, un mapa que incluye rutas de salida de la culpa, rutas de regreso a la responsabilidad, estaciones de descanso y miradores donde aprecio lo ya construido. Me hago cargo de las comparaciones injustas que empeoran mi culpa, y transformo ese hábito en una mirada justa. Comparo mis actos actuales con mis propios actos pasados, para ver el avance y fortalecer mi confianza. Si surge la tentación de rendirme, elijo quedarme en el proceso, porque detenerme a mitad solo refuerza la vieja historia, y avanzar aunque sea un poco confirma la nueva narrativa que estoy encarnando. Practico la humildad que reconoce que el otro puede necesitar distancia, y en esa distancia sigo siendo consistente con mis valores, para que ocurra o no el reencuentro, yo sea una fuente de bien. Declaro que mi valor no está en discusión, y desde esa certeza me permito aprender con menos drama y más efectividad, porque mi energía ahora se dedica a construir, no a defender mi existencia. Sostengo un compromiso simple y profundo: hablar con verdad, actuar con respeto, reparar con constancia, descansar para poder continuar, y celebrar sin culpa lo que voy logrando. Me recuerdo que el sentido de mi vida no es pagar eternamente, sino servir con alegría, amar con lucidez, y ser un lugar seguro para mí y para quienes caminan conmigo. Cuando una voz interna me diga que no merezco paz, la invito a mostrarme pruebas, y si no hay pruebas actuales la abrazo con firmeza. Gracias por intentar protegerme, y escojo la paz como estrategia de cuidado. Agradezco el despertar de la autocompasión, porque la autocompasión me enseña a aceptar lo que fue, a hacer lo que puedo y a soltar lo que no me corresponde, y en esa tríada encuentro descanso. Me libero del papel de juez implacable y asumo el de cuidador responsable, un rol que me pide presencia y acciones en lugar de sentencias internas que nunca llegan a nada útil. Me permito sentir alivio sin sentirme traidor al dolor, porque el alivio me regresa la perspectiva y la energía, y con energía puedo seguir reparando con calma y perseverancia. Declaro que las crisis fueron maestras exigentes, y hoy elijo aprender de forma menos dolorosa, con prevención, con apoyo, con límites, con escucha, con pausas a tiempo, para no poner a prueba lo que no necesito. Considero que mi honestidad tendrá fallas y aún así la cultivo, y cuando me descubro omitiendo o decorando la verdad, doy un paso atrás, corrijo el rumbo y repito la frase necesaria con claridad. Me hago dueño de mis proyecciones, dejo de ver en otros la severidad que me aplico a mí, y me entreno a mirar con ojos más justos, que ven la intención y el contexto sin negar la responsabilidad. Recuerdo que cuidar mi cuerpo es una parte esencial de reparar, porque un cuerpo descansado, nutrido y en movimiento piensa mejor, escucha mejor y se mantiene firme en las conversaciones difíciles. Agradezco el derecho a empezar de nuevo esta mañana, esta tarde, este minuto, y comienzo de nuevo con un gesto pequeño, un correo, una nota, una pausa, un sí honesto o un no necesario.
Me permito sonreír sin miedo a parecer indiferente, porque mi sonrisa no borra lo que pasó, mi sonrisa indica que estoy vivo, que deseo el bien y que me pongo disponible para construirlo. Confío en que mis actos de hoy se convertirán en mi reputación de mañana, y esta visión me ayuda a elegir con paciencia lo que fortalece la confianza en lugar de alimentar el impulso de defenderme. Elijo soltar la necesidad de convencer a todo el mundo de mi cambio, y concentro mis esfuerzos en ser coherente, porque la coherencia habla sin estridencias y construye puentes duraderos. Me vuelvo curioso ante mis disparadores de culpa, pregunto qué los activa, qué pensamiento los mantiene, qué práctica los calma, y convierto esa investigación en un manual personal de autocuidado. Reconozco que mi identidad se robustece cuando acepto lo que hice y lo que hago, y que mi mejor versión es aquella que sostiene la verdad completa, la que integra la luz con la sombra y el aprendizaje con la alegría. Me digo con amor que no estoy solo, que hay personas que también han transformado la culpa en presencia ética, y me inspiro en sus caminos sin comparaciones que me empequeñezcan. Practico el agradecimiento sincero a quienes me dan una oportunidad de reparar, y si esa oportunidad nunca llega, transformo mi gratitud en servicio a otros ámbitos donde mi cuidado pueda hacer una diferencia. Honro los límites del otro sin interpretar su silencio como una condena eterna, y me regalo el permiso de seguir viviendo con respeto, porque sigo siendo parte de la vida aunque no reciba la validación que quisiera. Me hago disponible para aprender con tutores, terapeutas, mentores o guías que me enseñen herramientas, y agradezco mi disposición a crecer en comunidad, porque el crecimiento compartido es más sólido que el aislado. Siento la certeza de que mi corazón está aprendiendo a amar sin el peso de la expiación, y que desde esa libertad podré ofrecer relaciones más sanas, más honestas y más sostenibles. Renuncio a teatralizar mi dolor para comprar perdones, y promuevo la quietud que escucha, la claridad que asume, la constancia que mantiene y la alegría sobria que trae alivio. Comprendo que el lenguaje que uso conmigo es un acto ético, por eso elijo palabras que me ordenan sin aplastarme, frases que me corrigen sin despreciarme, y silencios que me permiten responder en lugar de reaccionar. Me regalo expectativas realistas, acepto que habrá días más torpes y días más lúcidos, y mantengo mi compromiso a través de ambos, sabiendo que la constancia es más importante que el rendimiento perfecto. Declaro que la dignidad no se pierde por tropezar, la dignidad se pierde cuando abandono mi capacidad de aprender, y hoy sostengo con firmeza mi derecho a aprender con bondad. Agradezco cada segundo en que mi mente descansa de la autoacusación, y aprovecho ese descanso para fortalecer hábitos que previenen nuevas caídas, porque la prevención también es una forma de amor. Me entreno en la valentía suave que dice la verdad sin herir de más, que pide cuentas sin degradar, que practica la autoridad interna sin violencia, y que elige cuidar sin renunciar a su claridad. Reconozco que la creatividad es una aliada en la reparación, invento maneras amables de restituir, propongo soluciones compartidas, y acepto feedback que mejora mis ideas sin tomarlo como ataque. Celebro que mi voz interna aprende a sonar como la de un buen tutor, firme, paciente, específico, comprensivo, y agradezco dejar atrás el tono del carcelero que solo sabía castigar. Cuando la memoria me muestre una escena dolorosa, diré gracias por recordarme lo que cuido y tomaré una acción, y luego le pediré que vuelva a su lugar, porque la memoria está a mi servicio y no yo al suyo. Me comprometo a no usar la culpa como moneda de control en mis vínculos, y a revisar mis motivaciones cuando ofrezco un comentario, para que mi palabra sea limpia y sirva a la vida en lugar de crear deuda emocional. Agradezco la posibilidad de integrar humor sano sin cinismo, un humor que aligera sin negar, y que me ayuda a sostener conversaciones difíciles con humanidad. Me doy permiso para enseñar a otros lo que estoy aprendiendo, no desde la superioridad sino desde la experiencia viva de transformar la culpa en responsabilidad amorosa.
y ese acto pedagógico consolida lo aprendido. Decido que mi casa interna tiene reglas claras, aquí se dice la verdad, aquí se ofrece descanso, aquí se asume lo propio, aquí se cuida el cuerpo y la mente, y esas reglas me dan paz y dirección. Confío en que la vida responde a la coherencia, y en esa confianza siembro hoy lo que deseo cosechar mañana: respeto, claridad, cuidado, escucha, límites sanos y una alegría que no depende de la aprobación externa. Reconozco que mi historia de culpa también me hizo sensible al dolor ajeno, y elijo usar esa sensibilidad para ser más cuidadoso, no para castigarme, porque la sensibilidad es un don cuando se canaliza con sabiduría. Agradezco la sobriedad emocional que voy alcanzando, una sobriedad que no apaga mi corazón sino que ordena mi fuego para que caliente sin quemar, para que ilumine sin enceguecer. Me miro con respeto cuando retrocedo, y en lugar de insultarme me pregunto qué faltó, quizá un descanso, un límite, una conversación, un alimento, y con esa información ajusto el plan y continúo. Declaro que eligiendo 1 milímetro de bien cada día se construyen kilómetros de confianza, y adopto la medida del milímetro diario como una estrategia amable y efectiva para avanzar sin pararme. Me permito sentir el orgullo limpio de quien sabe que está haciendo lo correcto, y sostengo ese orgullo sin grandilocuencia, como una llama tranquila que me guía en los momentos de duda. Honro mi capacidad de aprender de fuentes diversas, libros, consejos, errores, silencios, y convierto todas esas fuentes en sabiduría práctica que se nota en mis decisiones. Agradezco tener la oportunidad de reconciliarme conmigo, y aunque la reconciliación sea un proceso, hoy doy pasos visibles, me hablo con cariño, me trato con justicia y me sostengo en mis compromisos. Reconozco que la vida me quiere vivo y no castigado, útil y no paralizado, presente y no escondido, y me alineo con esa invitación eligiendo acciones que celebran la vida que todavía puedo servir. Si siento miedo a tener éxito por creer que no lo merezco, transformo ese mito en la certeza de que el éxito ético multiplica mi capacidad de hacer el bien, y por eso me autorizo a prosperar con responsabilidad. Me observo en las pequeñas cosas, como respondo a una demora, a un error, a una crítica, y utilizo esas escenas cotidianas para entrenar la paciencia, la honestidad y el respeto que deseo encarnar. Celebro la serenidad que brota cuando dejo de esconderme, y agradezco el alivio de poder mirar a los ojos con verdad, porque ese gesto simple confirma el cambio profundo que estoy sosteniendo. Declaro que la culpa deja de ser mi maestra principal, y que desde hoy mis maestras son la conciencia amorosa, la claridad práctica y la alegría sobria de quien actúa en favor de la vida. Me doy permiso para cerrar este día con gratitud, por cada paso, por cada ajuste, por cada palabra correcta, y me acuesto sabiendo que mañana tendré una nueva oportunidad de honrar lo que estoy construyendo. Afirmo con fuerza que mi camino está abierto, que mi corazón está aprendiendo a ser un buen hogar para mí, que mis manos están disponibles para reparar, y que mis pies están listos para avanzar sin la cadena de la culpa. Sigo adelante con una determinación tranquila que honra lo vivido, y al mismo tiempo, me libera de la condena interna. Porque comprendo que el aprendizaje auténtico se demuestra con hechos amorosos que se repiten hasta volverse carácter y memoria nueva. Reconozco que puedo mirar mis fallos con honestidad sin quedarme atrapado en ellos, y cuando la mente insiste en volver a la escena conocida, elijo describirla con palabras simples, nombrar el impacto, ofrecer una reparación posible y abrir espacio para la ternura que me sostiene mientras actúo. Agradezco el poder de la intención clara unida a la conducta concreta, y por eso cada día practico el triángulo que me ordena: intención limpia, impacto medido, reparación específica, con fechas, con límites y con seguimiento que confirma el cambio. Me concedo el derecho y el deber de desacelerar cuando la urgencia interna sea una máscara de culpa.
Y en esa pausa recupero la amplitud de mirada que me permite decidir desde la conciencia y no desde el miedo a equivocarme de nuevo. Decido que mi energía se usará en construir en lugar de castigar, y esa decisión se expresa en hábitos pequeños que se sostienen, un mensaje honesto enviado a tiempo, una cita cumplida, una promesa conservada, un límite respetado incluso cuando nadie mira. Comprendo que la culpa se alimenta de secretos y de ambigüedad, por eso yo escojo la luz de la claridad, explico lo que haré, admito lo que no puedo. Y mantengo una comunicación que evita malentendidos y previene el regreso de patrones que ya no deseo. Me ofrezco la disciplina amable de cerrar ciclos, porque cada cierre disminuye la rumia, y cada rumia que se apaga libera creatividad para el bien. De modo que mi mente se vuelve aliada del presente en lugar de carcelera del pasado. Confío en que mi sensibilidad, mal utilizada como látigo, puede convertirse en radar para el cuidado, y activo ese radar cada vez que un vínculo necesita reparaciones, un límite adicional, una explicación honesta o un silencio compasivo que escucha de verdad. Elijo no usar la culpa como identidad para ganar pertenencia, y renuncio a pertenecer a comunidades internas o externas que se cohesionan a través del juicio y el castigo. Porque mi nueva pertenencia se construye con respeto, coherencia y posibilidad de aprender. Declaro que mi camino no es lineal y aún así es digno, y cuando retrocedo 2 pasos celebro el paso que no retrocedí, estudio con curiosidad lo que pasó, y acomodo mi entorno para favorecer la constancia sobre el impulso. Agradezco a mi conciencia que ya no necesita gritar, y me entreno para escucharla en susurros que me invitan a actuar temprano, a ajustar el rumbo antes del choque, a pedir ayuda antes del derrumbe, a descansar antes del desborde. Reafirmo que la reparación no es teatralidad sino sobriedad, y me entreno en la sobriedad que cumple sin ruido, que corrige sin autoagresión, que honra los procesos sin exigir aplausos, y que aprende del silencio como escuela de paciencia. Me permito disfrutar los frutos de mis nuevas elecciones y no boicotearlos con pensamientos de indignidad, porque recibir con gratitud lo bueno que llega sostiene mi fuerza para seguir siendo responsable y cuidadoso. Reconozco que la vergüenza quiere empujarme a esconderme, pero yo elijo presentarme, incluso si la voz tiembla, incluso si el corazón late fuerte. Porque mi presencia honesta es una medicina que desactiva la narrativa de la condena. Sostengo que mi valor no depende de mi pasado sino de mi condición humana, y desde ese valor base aumento la responsabilidad, porque el amor propio verdadero no excusa lo que duele, lo atiende con respeto y constancia. Elijo cultivar una memoria justa que no edita a mi favor ni en mi contra, y con esa justicia interna me vuelvo capaz de contar mi historia completa, con luces y sombras, con errores y reparaciones, con temblores y valentías. Me comprometo a construir confianza desde la previsibilidad, y convierto la previsibilidad en una práctica espiritual, llegar a tiempo, responder con claridad, cuidar mis palabras, sostener mis límites, guardar mis acuerdos como un tesoro que protege a todos. Acepto que algunas heridas que causé no tendrán reconciliación visible, y aún así elijo la reconciliación silenciosa conmigo, que se nota en mis actos hacia otros, en mi manera de prevenir, en mi disponibilidad para servir allí donde sí puedo ser útil. Le hablo con respeto a mi niño interior cuando se asusta y cree que el amor se pierde para siempre, y le recuerdo que el amor auténtico no se sostiene con castigo sino con cuidado, que aquí hay un adulto que aprende, que repara, que respira y que se queda. Me doy el permiso de cambiar estrategias sin abandonar el propósito, y si una vía de reparación no funciona busco alternativas, ofrezco opciones nuevas, pregunto con humildad, y acepto que el camino requiere flexibilidad y perseverancia. Agradezco el poder de los rituales cotidianos que anclan mi nueva identidad, una breve revisión al mediodía,
Una lista de gratitudes al cerrar la jornada, una intención escrita por la mañana, una conversación necesaria programada con tiempo, y todos ellos suman fuerza a mi coherencia. Me comprometo a regular mis expectativas para no recaer en el agotamiento que alimentó errores, y trato mi energía como recurso sagrado, durmiendo mejor, moviendo el cuerpo, respirando profundo, comiendo con atención. Porque un cuerpo cuidado sostiene una mente más justa. Reconozco que la humildad no es autoanulación sino apertura para aprender, y me presento con esa humildad firme, con la espalda recta y el corazón blando, capaz de decir me equivoqué y capaz de decir merezco paz. Decido que elijo mis palabras con precisión, y cuando hable de mí dejaré de llamar destino a lo que fue hábito, dejaré de llamar esencia a lo que fue defensa. Y empezaré a llamar posibilidad a lo que hoy estoy creando con mis actos. Levanto mi mirada del suelo y encuentro el horizonte del día, y frente a ese horizonte me pregunto cuál es la acción más pequeña que afirma mi nueva ética, y sin postergaciones doy ese paso. Porque los pequeños pasos sostienen grandes transformaciones. Me perdono cada vez que detecto un viejo automatismo y lo corrijo con amabilidad, y celebro el instante exacto del ajuste como un triunfo íntimo que desarma la tiranía de la culpa. Sostengo que mis relaciones merecen claridad sin culpa, y me dispongo a comunicar límites, necesidades y propuestas desde la honestidad, sin adornos manipuladores, sin silencios punitivos. Con el respeto que cuida a ambas partes. Agradezco la sensatez que brota cuando dejo de luchar contra lo irreparable y empiezo a cuidar lo que sí está vivo. Y desde esa sensatez mi vida se ordena en prioridades que nutren el presente y honran el aprendizaje del pasado. Me entreno para recibir críticas sin convertirme en verdugo de mí mismo, y aprendo a separar la información que ayuda de los ataques que no me corresponden. Porque discernir me protege y me mantiene disponible para el crecimiento. Reconozco que la culpa heredada no me hace mejor persona, y elijo soltarla con respeto a mi historia y a mi familia. Honrando los dolores que no son míos con un gesto de gratitud y con la decisión responsable de vivir de un modo más libre y cuidadoso. Ratifico que no debo ganar amor a través del sacrificio perpetuo, y construyo una ética del cuidado que incluye mi descanso, mi alegría, mis proyectos, porque cuidarme me vuelve más justo, más presente y más capaz de sostener mi palabra. Me autorizo confiar en mi criterio recuperado, y cuando dude buscaré consejo de fuentes maduras sin abdicar de mi responsabilidad, integrando la ayuda con mi propia decisión consciente. Reconfirmó que la bondad hacia mí no borra lo que hice, pero sí mejora lo que haré, y con esa certeza elijo cada día ser una presencia menos peligrosa y más confiable, en mi casa, en mi trabajo, en mis vínculos y en mi diálogo interior. Comprendo que el arrepentimiento maduro es una fuente de creatividad, porque desde él imagino nuevas formas de reparar, nuevas estructuras de apoyo, nuevas prácticas que previenen y educan. Y pongo esa creatividad al servicio de la vida. Me ofrezco la libertad de no definirme por un capítulo, y permito que la novela completa de mi vida incluya el giro de la responsabilidad amorosa, esa parte donde el protagonista aprende, integra y se convierte en un agente de cuidado y paz. Celebro las veces en que mi silencio es respeto y no miedo, y aplaudo las veces en que mi palabra es necesaria y no impulsiva, porque ese dominio de mí mismo reduce la culpa y multiplica la confianza. Me hago cargo de la influencia que tengo en los demás, y por eso practico coherencia incluso en los detalles, como saludo, como agradezco, como me disculpo por un malentendido, como sostengo una promesa. Porque la suma de detalles compone una vida confiable. Declaro que ya no haré de la culpa una habitación permanente, y si vuelve la alojaré lo imprescindible para escuchar su mensaje y la despediré con respeto, recordándole que la casa es dirigida por una conciencia amorosa y madura.
Agradezco mi capacidad de revisar mis creencias, y cuando una creencia me diga que soy imperdonable, la cuestiono con hechos presentes, con la mirada de quienes ven mi cambio, con la paz que siento al actuar bien. Y elijo quedarme con la evidencia y no con la vieja acusación. Siento en mis manos la fuerza de reparar lo pequeño mientras lo grande encuentra su camino, y confío en que lo pequeño sostenido tiene el poder de remodelar mi carácter y de irradiar bienestar a mi alrededor. Me comprometo a seguir un método sencillo y constante: observar, aceptar, actuar, agradecer, descansar, y repito esa secuencia tantas veces como sea necesario, porque la constancia amable vence a la culpa ruidosa. Reconozco que el amor propio es mi fuente de ética aplicada, y desde ese amor me resulta natural pedir perdón sin autoagresión, poner límites sin culpa, y sostener la alegría sin sentir que ofendo al dolor. Elijo crear espacios que previenen la recaída en el juicio, y por eso ordeno mi entorno, reduzco estímulos que me disparan. Elijo conversaciones nutritivas y practico pausas que me devuelven al centro cuando la mente corre hacia el pasado. Agradezco el privilegio de poder aprender a esta altura de mi vida, y me recuerdo que nunca es tarde para ser útil, para ser tierno, para ser preciso, para ser claro, para ser un lugar de descanso en medio de tanto ruido. Me dispongo a amar de un modo que no pide deuda sino ofrece cuidado, y me alegra saber que ese amor disminuye la culpa porque se sostiene en la verdad y no en el intercambio de castigos. Confío en que mis errores ya no son una amenaza sino una brújula, y cada vez que los recuerdo tomo dirección hacia el bien, hacia el acuerdo justo, hacia la palabra limpia, hacia el límite que protege. Y con ese rumbo crezco sin necesidad de latigazos. Me comprometo con el coraje suave de volver a intentar con inteligencia, y aprendo a documentar mis avances para no depender de la memoria sesgada. Anoto lo que hice, lo que funcionó, lo que requiere ajuste. Y me celebro por sostener el proceso. Reconozco que el resentimiento hacia mí mismo fue una forma de distracción, y lo reemplazo por el foco en la reparación que alivia, que educa, que previene, y que me permite mirar hacia adelante sin negar lo que pasó. Me permito ser visto en mis avances y también en mis dudas, y recibo el apoyo sin sospecha, sabiendo que aceptar una mano amiga no me quita responsabilidad, la multiplica con amor compartido. Afirmo que la ternura y la firmeza pueden convivir en mí, y desde esa convivencia cuido mis tiempos, honro mis ritmos y sostengo mis promesas, porque no necesito dureza para ser serio, necesito amor para ser constante. Reitero que elijo construcción en lugar de castigo, y cada vez que mi mente proponga penitencias yo contestaré con prácticas de cuidado que sí transforman: escribir con claridad, escuchar sin interrupciones, corregir sin tardanza, descansar sin culpa. Comprendo que la verdadera expiación no es sufrimiento sino servicio, y traduzco esta comprensión en actos de ayuda proporcionados, sin grandilocuencia ni exhibición, para que mi vida sea un canal de bien silencioso y eficaz. Me ofrezco paciencia cuando la vergüenza visite de nuevo, y la acompaño hasta la puerta mientras sostengo mi plan, porque mi plan de amor responsable es más fuerte que cualquier ola de pensamiento viejo. Agradezco las miradas que me recuerdan que es posible confiar en mí, y si no hay miradas externas me presto la mía, una mirada fiel, justa, paciente, que ve lo que hago y me anima a seguir. Reconozco que el perfeccionismo encubría miedo, y transformo ese miedo en preparación. Preparo mis conversaciones, preparo mis límites, preparo mi descanso. Y en esa preparación encuentro la serenidad que disuelve la culpa. Me abrazo con el respeto de quien sabe que está haciendo su mejor esfuerzo real y no performativo, y sostengo ese respeto en mi tono, en mi postura, en mi agenda, en mi trato, en mi forma de estar en el mundo. Me dedico a cultivar gratitud como antídoto del autoataque, y por eso agradezco mi respiración, mi cuerpo que aprende, mi mente que se ordena,
mis manos que reparan, mis palabras que cuidarán mejor de ahora en adelante. Siento que mi historia se está volviendo un testimonio discreto de transformación, y celebro que esa transformación no necesita publicidades, solo necesita confirmarse hoy, otra vez, en lo concreto y en lo sencillo. Declaro que mi autoestima ya no está hipotecada a mis errores pasados, y que mi nueva base es la dignidad propia, desde donde puedo extender dignidad a los demás, incluso cuando las conversaciones sean exigentes. Me doy el permiso de ser feliz con responsabilidad, porque la felicidad responsable es combustible para el bien, y desde ella puedo sostener promesas, escuchar críticas, ajustar a tiempo y vivir con una profundidad que no se resiente ante el gozo. Reafirmo que la culpa pierde poder cuando me muestro, y por eso me muestro con prudencia y claridad, en mi trabajo, en mi familia, en mis amistades, con la intención de ser un aporte real y no un peso para nadie. Acepto que mi historia incluye fallos que no quiero olvidar, y también incluye la dignidad de quien está aprendiendo a amar mejor, y esa dignidad me autoriza a vivir en paz mientras sigo siendo responsable. Me comprometo a terminar cada día con un gesto amable hacia mí y hacia el mundo, una palabra limpia, un perdón sincero, una gratitud explícita, un descanso concedido. Y con ese cierre multiplico la fuerza para continuar mañana.